yo tenía el músculo masetero súper grande y mi familia siempre lo decía, es que tengo la cara muy gorda. Mi madre me decía que no, que estás muy delgada, y estoy delgada de verdad. Y yo que no, que algo me pasa en la cara. Y yendo a un montón de médicos, no, tal, es que me decían que tu cara es así, tu cara es así. Y yo, bueno, yo no podía hacerme fotos con nadie, ni en mi casa tuvimos que tapar los espejos. Bueno, pues yendo a médicos y médicos, el doctor Ricard me dijo, eso es porque tienes este músculo muy grande, tal. Y me dijo que me tenía que poner botox, y yo, madre mía, qué caro el botox, no sé yo. Y me lo puso, y es que te lo juro que a los 3 días me veía la cara muchísimo más delgada, en plan, hasta esto, rollo que me pinchan aquí, pero esto me lo veía mucho más despejado, como si el músculo estuviera haciendo tensión, entonces toda la cara estaba como un globo, muy hinchada. Y de verdad que a los 3 o 4 días ya empecé a notar la diferencia y estoy súper contenta, la verdad.